tagpang iti tangatan. Tinapalabas kabayatan ti panangidalyas at dabili kadagiti marihuana bricks. Kelat nga adda nang ambush kadakwada. Ngem saan ang nagbaligi ti grupo ni Bong ang mangagaw kadagiti na sao a droga. Iti day tamat lang agundaway nakuna ni Billy ken ni Don Braulio nga mga no adda ng traidor kadakwada. Iti may sa asaled pagpudpudnuan ni Don Braulio ni Martin no asino tinangtangdan iti dakkal agatad ken kuana tapno traidor na dagiti kakadwana. Ngem saan ang nagpudno ni Martin iso adagos metla pinaltugan daytoy ni Don Braulio. Iti sa bali a bangir malagip ni General Marasigan tinaawat na apang taasagot iti napalpalabas a bulan. Atapen na ani ex-marine Miguel Arturo Tolentino tinangisagot ken ko na iti basit alungon ken nangisit a kandila. Naglabas pa iti aldaw iti panagpalpaliw ni Bong iti aglawlaw ti lugar da Miguel. Nakita na ni Toro ngagturong iti tersena. Iti day tamat lang akan ito. Iti saan aninamnama da Miguel ken Toro. Kelat a pinaltugan ida ni Bong. Itagagayem, denggan yu tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatang. Gayam, di mo matunay pigsaan ti agsao. Sikamat, kanya nga rin ti maramidak ngay. Kat simangpat nga rin ti binulan ko. Naibos namin ti abasto ki Jabalayo. Iso kapilitan adito'y tersena ni Manang Ma iti pagkatangaw. Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino! Matay kayo! Umlag ka! Pagpagtugan naktilakin. Iparpartak ko pa itagtaray. Duwadag iti kumangkamat kanyak. Nasipot at talaga da idyan yung ex-marine. Nakalisi da adagos iti panang paltog ko kadakwada itay. Agturuwag. Awan matandag iti mangkamkamat kanyak. Diyak idan nasiputan. Buisit na kitang aso. Saklakit dito tataw lang da. Masayat. Tumaray ako malinyag. Darami ka dito sa sapulan, Bong. Diyos ka. Nagbalangan da iti dalan. Nagpartak da iti awanan bain. Saan nakapaunaan ka na kayo? No. Salbag day jabong. Pimaltog ng naglamang mitla nga dagos. Inaramid na tikas jay. Tapno maikobar na ti pagbagina. Anya nga itaramidan tagayam. Aglingad talang dito'y nangato apader. Sana bale? Tanakaadayo tayo ti kabalbalayan. Awan ti mairaman nga inosente. Nagpipinaltog tayo man. Gayam. Paliiwak man itinaglamangan na. O maakarak Di ka agdarasulos, Tora. Mariknak asan asinsinan a killer ni Bong. Amo na ti aramidan na. Anya? Agtalinad ka lang dito'y naglamangan ta. Sakon ti makaamukin ni Bong. Nana Rosalia, asiligdan iti lugar da Miguel. Ma'am, madandanaga na. Anyat pagkadanagam, Nana. Ipanang itugot mo kanya iti lugar da Miguel. Amangan no kabilan nakmanang ni Ninong Mau. Jak ngamin impod no kenkwana sa Ay! Mamaltiya! Apay akalat ngang sardeng buti ko, Chay. Diyo'y lalaki ang nagtaray. Katlimugan at dagos iti motorsiklo na. Sino ang lalakay, ma'am? Ni Bong. Panya? Agturungan dito iti motorsiklo na. Oh, nandiyo yan. Ilapsan na ta. Ha? Ma'am Althea, kumita ka iti nagkapon ni Bong. Ha? Da Miguel Cantoro. Kasla na bang bannog da? Ningatabong, ti kinamat da. Saan may nakamatan ni Bong? Nasiglap ti awanan ba yun?
Kalat-latan na pinaltugan na kami kinitoro, iti sangot ti Tersena. Miguel, nasakitan ka kadi iti inarami day siya bong. Saan, Altea? Nakalisi kami adagos kinitoro, itay pinaltugan na kami. Budno day tamam. Agyaman day Japong. Tasaan ang napuntahan, idi pinaltugak. Tanusan, bangkay ko may daan. Anya, Nagasat pa ila day Japtaw. Tanalisyan na ni patay. kayat mo kadi asawan na. Amo matan ti agaramat iti igam, Toro. Una, ma'am. Kinapod Toro, na... tinasayat. Ing katulungan ni Nana Rosalia nga agluto iti makan ije kusina. Nakababayin ken kuana. Isukid din ti aglutluto iti kanin tayo. Ha? Imbis asi ka ti agluto. Ngemjemot bisita ti agluto. Baybe amlatan ani Nana Rosalia ti agluto, Miguel. Talaga aday ta ti gagarami di ti balayo. Amok ngamin adi kay unay makalutluto. Gapo iti kinaawan ni Nana Amalia. Iso abay-bay amlatan ani Nana Rosalia ti agluto. Anya tinapasamak kan kahapon. Apay ngagsabsabat ti kiday mo. Langam ti makapunto. Kunakun ket. Ibagam kanyak ti makagapo. Nuapay analukot ti rupam ita. Awan da ito'y boss. Adalang nakaririk at tao itirwa. Sigurado ka? Kuwen boss. Amukan bong. Nukas tatilangham. Adda karurod mo. Anya. Sa anak anayanak idikalman bong. Ni ka di Miguel, tinakaririm ako nam. Kuwen boss. Dorsok! Boss. Talaga dorsok ka bong. Di mo dengdenggan dagiti bagbagakan ka. Boss. Kasapulak pa'y ti serbisyong bong. Ket no ipapilit mo asang wen ni Miguel, nga awan ti konkreto a planom. Amangan no di kan pakairanudan pa'y. Boss. Nawatam ti kayat ko asawan. Kuwen boss. Nasayat nga rod, bong. Di mo dungdung paren ni Miguel no agmay-may sa kalaeng. Ta sayang tibiyag mo. Awanin Apolos tinabati aladawan ni Nana Amalia. Anak kasapit itididing. Nalabit nga inala na amin lagi tiladawan. Tapno saan ang makita ni Nana Rosalia. Awan ti amo ni Miguel itiday ti abanag. Altea. Miguel? Agyaman ak iti panang sarungkar mo kada kami kinitoro. Sika talaga. Apay nga gyaman ka kanya. Gapo iti kinaanos mo kada kami. Angon gayam. Kumustan ti kasasadyo kini Nana Rosalia iti mansyon. Agan-anad kami akanayon, Miguel. Kinapudno na. Saanin nga istrikto ni Ninong ita. Kat nawaya kami kani Nana Rosalia iti sa di naman apapanan mi. Apay anak sinaay ka. Pampanunutek ti kasasaad mo iti mansyon. Sa anak makaid na. Aging gaadyak makita na saya ti kasasaad mo. Miguel. Numabalin lang ma. Dito'y kayon balay, kina Nana Rosalia nga agnaed. Miguel. Numabalin lang ma. Kanayon ka makitkita, Altea. Ma'am, itay kapay anak kaululimal. Anya kaday tinagsaritaan nyo kini Miguel. Nana Rosalia. Apay akas to'y tirignag. Apay, ma'am.
Naragsakak ang makakit-kita ka ni Miguel. Kasla jakon kaya ti pumanaw iti balayda. Ha? No addaak iti abay ni Miguel. Panagriknak kat kaslaawan ti mapasamak a peligro. Kang runaan iti amin. Jak mailawlawag ti marikriknak kanikwana a kinaragsak. Ma'am, saan nga tanga ayat ti marikrik na barakin ni Miguel? Sa anak lakit di nga agbidaw, Ma'am Althea. Ayat day tamarikrik na amkin ni Miguel. Jak ka muna na. Agsiko akon iti makanawan apa sa ti kalsada. Asidigtan iti mansyon na na Rosalia. Gayam, malidlida yan. Apay man. Ngamin, kainiw ko manin ni Ma'am Althea. Agluluwa ka matan. Diyak malapdan ti panagluwak gayam. Maditirik na kita'y pumanaw da ni Nana Rosalia dito'y balayo. Gusto daytan, gayem. Surotag sa langan ijay mansyon ni darling kong Althea. Tasawa ko na. Oh, aping umisang ka ngay gayam. Kasano? Nagalas tilangan ngagluwa. Oh, Sana may bagay kan ka ti drama queen. anya drama queen. Sa anak kababayan niya, napaglanak ka lalaki. Ah, Gayam, magayatak launa ikin ni Ma'am Althea. Iso lang ti babayan nakariknak itinagpaydo mga ayat. Rabin, Toro. Ingkakat maturogan. Bannog mula dayta. Anya ko mga itinakabanugak. Di panangkamat ta itay kinibong. Palagi mo manandig yung tao. Ay, umay kagayam. Ah. Sa di na ti papananta. Sa pulan taday jay abong. Apay ngayon kasamatan ti paltog mo. Hindi na siya sisikatan ng araw, friend. Isang bala lang siya. Oh, di nakatawaan, gayam. Seryoso ha. Ako ang huhusga sa kanya. Sa pulak dayjay abong. Kat siya mismo, timang lusok iti banga-banga na. Miguel, sigurado ka? Adi titi pag-istambayan ni Bong? Nakitak idinibong. Anakatakdar iti daytoy a lugar. Sa bagay, awan ti rumbang apagam ka gayam. Kaputag talukak iti kabaglang. Wan gayam. Basta agistambay talang iti daytoy a lugar. Agpaspasarak ta. Gayam. At ako madamagagkan ka. Anya dayta? Agtali na agtalagta ka di ija palayo. Amin, amon ni Bong ti pagnanagdang. Agtali na agtalat tayo balay. Gayam. Sa bagay, agalerto talang nagdasumangbay akabusor. Wan Toro. Naskan ti panaganad. Tati peligro. At dalayang iti aglawlaw. Agalerto, ken agsipot ta na imbag. Gayam. Boss, nabibilag kan moderno apaltog ti nakadulin iti dayto asilit ti mansyon ah. Pudno dayta, Jaime. Italang makaunagak iti dayto asilit, boss. Nibili kan siya lang ti makamo. Nga ado ti iduldulin kong armas ditoy. Kasta ka day, boss. Well, isungay na yapan ka ditoy. Talimad nga iyakarayo dagiti igam iti ka barbaro a hideout. Boss, apenas kan pa lang ilimad me, ti panangiyakar ka dagiti igam. Di ka nagdamag pa, Jaime. Basta ramitin nyo dagiti pagpagak. Bilinan dagiti tao tayo, tayo ti kabiitan na panawan. Mayakaran dagiti igam nga dadito yasilen. Awan, boss.
Ay talaga nagaduda kiti armas. Sa bali lang dagiti igam nga inyakar mi iti kalabas ang naggapu iti bodega. Jaime? Saan ka namas daw pa'y? Adupay dagiti armas ko ang naikali iti daga. Anya? Wen, Jaime? Nagduduma ak... Apay dagita apalto. Althea! Anya ti aramidan ni Don Braulio, tanakita ni Althea dagiti igam iti silid. Gagayem, ti uliway na dinggan, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, kabayatan ti panagsarsarita da Miguel Cantoro iti sangot ti Tersena, kelat ida apinaltugan ni Bong. Dagos met ang nakalisi dagiti dua. Nagtaray ni Bong ng dagos asinalikaw-kawan da Miguel Cantoro ti dalan na. Limaban ni Bong kat dagos ang naglibas. Iti panagturong da Althea ken Rosalia iti lugar da Miguel. Nasabat dati may sa motorsiklo ang nagluganan ni Bong ang naglibas. Iti saan unang nga dayo, nakita ni Althea da Miguel Cantoro iti igit ti kalsada. Binagbagaan met ni General Marasigan ni Bong. Asaan da ito nga dardarasudos, ngam natangken latta ti uno tinaud-udi. Iti mansyon, kayat ni Don Braulio ang maialisan dagiti nabibilog nga armas iti kabarbaro a hideout da, manipod iti seled day di Doña Aurora. Iti day tamat lang akan ito. Imasidag ni Althea kada Don Braulio ken Jaime. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Ngam, apay nga andas kan pala nga ilimad mi ti panangiyakar ka dagiti igam, boss. Di ka nagdamag pa, Jaime. Basta ramitan nyo dagiti magbagag. Bilinom lang iti tao tayo. Iti kabiitan na panawan, maiyakaran dagiti igam nga dadito'y asilet. Wen, boss. Talaga nagadudag iti armas. Sa bali lang dagiti igam nga inyakar mi iti kalabas ang naggapu iti bodega. Jaime, saan ka namas daw pa'y? Adupay dagiti armas ko ang naikali iti daga. Anya? Well, Jaime, nagduduma a klase di palto. Ninong, apay dagita apaltok. Althea? Nagado apaltog tinakadulin iti daytoy asiled. Anya ti kayat asawan daytoy, Ninong. Kukom ka di dagita apaltog? Saan? Jaime, Boss? malawan na kami pailang kinaltaya. Wen, boss? Dagiti makit kita mapaltog, kukuha amin dagita ni General Marasigan. Anya? Wan, impaduli na lang dito yung mansyon. Wano, iti da ito yung silad. Iso nga ro dahil inukatan mi kini Jaime ti silad. Paipanaw mi dagiti armas dito. Kasta ka di, Ninong? Wan, kasta ngagpaiso. Inawagan na kita agsapan ni General Marasigan. Kaya't man nga lang nagiti impaidulin ng armas dito'y sila. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam. Isujay kayat kung ay bagakan ka, ma'am. Nagadu apaltaw tinakadulin iti daiji asilay. Nana Rosalia. Sikan amis mau tinakakita. Ken nakapanagnaw nga da nakaitalima nga armas iti silay dayti Doña Aurora. Sigon ka ni Ninong.
Kukuha ka nun ni General Marasigan dagiti paltog. Ay, jak amaw. Noan niya ti isungpat ko iti dayta, ma'am. Awan ti... Apay nana. Ay, sige ma'am. Panawan ka pa'y. Ha? Nagdardaras ni Nana Rosalia ang imanaw. Saan ka... Isumat lagayam ang nagdardaras a pimanaw. Tanakita na ni Ninong ang nagtugaw iti sofa iti salas. Tinasayaat. Mapanak matan iti salit ko. Rabien, kayat ko matan ti maturog. Toro, agbati ka pa lang dito balay. Apay gayam, sa dino ti papanam. Iti balay ti impormantek. Napatag ti pagsaritaan mi. Gayam, jak kayat ti mabati dito'y balay. Kayat kumat ti sumurot kan ka. Saanan gayem? Saan ka di ang partner ta? Apay ang panawan nak ngay. Toro, kalpasan ti panagsarita mi. Napaggad ti papanan mi a lugar. Uray pa'y gayam. Diyak kaya tamay sagmak ka. Ulitak nga ibaga. Napaggad ti papanan mi a lugar. Amok matan ti pumaltog. Saan ka di? Iso nga awan ti rumbang apagdanagam kanyak, gayam. Diyak tagibasitan ti kabaalam. Ngam nakurang pa tinasursurom kanyak. Iti panagpaltog. Anya? Surutan ti bagbagaken ka. Tapno maya dayo ka iti pakay sagmakam, gayam. Tungpalem timbagak. Nabayag pa nawan na sa anak ane sarsarong iti dayto a lugar. Urayak matan dito iti sigud nga impormante iti armada. Sa anak kanon adumanon iti balayda. Aday tamat gayaman. Ison ti sumungat nga turong dito'y ayan ko. Sir Miguel, dito'y igit ti baybay tinapili kapag saritaan ta. May panggap ka ni General Marasigan. Diyak namin kayat nga da sa baya makangod iti pagsaritaan ta. Miguel, kunamlatan kanyak, Conrad. Nabayagan nga awanak iti armada puwersa. Amom dito. Adalat ta pa nagrespeto kan ka, sir. Iso abay anak lang, awagan ka iti sir. Conrad, Dakkel ti naitulong mo kanya. Nangro na iti pamilya. Idag ka sa pula nak. Sikati si dadaan anang tulong kada kami. Conrad, Sir, iti panagkatang-katang ko iti aglawlaw ti probinsya. Adu dagiti natakwatak nga aramid ni General Marasigan. kas ko maitian niya. Saan lang adagiti nabibilag nga armas tilaklako ti grupo na. Nudikat oray dagiti droga. Aniya? Sir, amok ti lugar apang ipakpak niyan da kadagiti armas kan droga. Sa dino, Conrad? Iti abandonado apasdak nga agturong ijay ili tilibag. Aniya? Iti panagpaliw ko. Sa nga pulo. Puno ag pangato ti bilang dagiti gwardya ijay. Agyaman ak iti daytang impormasyon, Conrad. Anya ti plano mita, sir. Sumurot ka kanyak. Mapantay iti dayja aluka. Sige, sir. Gusto ka, Conrad. Napalawlawan iti adu a soldado kan sibilyan. Ti abandonado a pasdak. Wen, sir. Sana basta-basta sir kan tinasawa pasdak. Delikado iti dayja lugar. Sir, ipakaamuta ka din kadagiti pan nakabagiti lintag. Saan pa'y? Naskan tinaan anay pa nagpaliyo. Pasurot ni General Marasigan dagiti soldado ang nakabantay iti pasdak. Sir, Narigat ti bastag talaklatan kadagiti opisyal iti daytoy nga ili. Amangan no adda pa kay naigan da iti daytoy. agpayso dayta, sir. Sakbay nga garamid da iti addang. Panunutan tapay anay imbag. Tapno saan tama isagmak. Ma'am Althea, apay ngay surot nakpailaan. Sa dino at talaga ti papananta. Iti balay ni Nana Marcelina? Anya, Wanana.
Amok akayat mo makita ni Nana Marcelina. Nga, ma'am. Ang mga numaamuan da ito ni Don Braulio. Dakesak manin kan kuana. Saan, Nana? Pulos, adi na maamuan. Ay na, ma'am. Madanda na aganak. Pinakita aklat ta itinasayaan ni Nino. Agpampamarangak ang naimbag kan kuana. Nga mitilikod ang dayta. Agdua-dua kan kuana. Ma'am. Araramidag ti kastoy. Tapno nawaya aklat tang agdakiwas, Nana. Oh, adayta. Asidigtan iti baryo kabaritan ang lugar ni Nana Marcelina. Naulpit ni General Marasigan. Ultimo dagiti awan basol na sibilyan. Kabalan na patayan. Sir, Ado dagiti madinga ramid na tinubngan ko. Sinalungasin ko ti pagayatan na. Iti may sangal daw. Adda kami ti battlefield. Kan kalkalpas ti rinupak mi kontra kadagiti rebelde. Kastoy tinapasama. Lieutenant Tolentino. Patayan, tiag may sa anatiliw tayo, a rebelde. Anya, just follow my command. Awan ti karbangan day tangag biyag, dito irapaw ti daga. Sorry sir, jak maramid ti paparamid mo. Kan nagbidot kay timbagam. Dakkel ti karbangan day to'y atao, tapno agbyag. Agpapada tayo lang nga tao. At dapay gundaway na, tapno mga parwanan. That's an order, Lieutenant Tolentino. Sorry, sir. Jak tong palang ti ipaparami dyo. Aniya? Nukas tangarod. Syakon, timang patay, iti daytoy at tao. Awanan tinaramidak iti day di akan ito. Kas labal balay lang tibiyag ti tao kan kuana. Pinatay na di awan bael na lumaban. Gapot na nakapunguti imakan nabusalan tingiwat na. talaga gayam anaulpit ni General Marasigan, sir. Juan Conrad. Ado pa'y dagiti madinga ramid na. Iti dayta na pasamak. Saan ako na nagaramid iti report. Iti 5-star general. Iti Marine Corps Base Camp. When headquarters. Sir. Ti 5-star general. Nangat nga to tirangguna. Ngam iti 4-star general. Sir. 4-star general ni General Marasigan. Binaybayak iti panang patay na iti natiliw mi aribelde. Tano nagipulong ak iti 5-star general. Biyag kumat ti katukad na. Siyak ti patay ni General Marasigan. Iti day di agundaway. Sir. Damag ko pa idi. Anayakar ka iti destino. Iso anabayag asaan ka anakit kita. Pudno dayta, Conrad. Napanak iti Marine Expeditionary Brigade. Tigat asawan dayta. Adda kami iti may sa lugar. Tapno idaulwan mi ti Joint Task Force. No saan agapukin ni Ma'am Althea? Saan tan nga agkita pa ay Marcelina? Juan Rosalia. Ti ammo, kat agnanayo nan adikan makita pa ay. Ay, manipod nakita ni Ma'am Althea tiladawan tayo. Kadalyonida, Amalia, apakaibilangan ta. Nakapagpanunot. Kat sinapol na ti bayudita ti tunggal maysa. Kat sikati muna asinapol na. Rosalia, ada ko madamagakan ka. Anya dayta, Marcelina. Itinaudi apa nagsarita mi ka ni Althea. Nadakamat na kanyak. Ti maipanggap kadagiti dadakkel na.
Impodnom ka din ana igagara ti panaka-aksidente da iti kotse. Da di Don Ramon kan Doña Sabel. Ay saan? Pulaos nga awan ti impodnaw kan kuana. An nadak dagiti isawang wenno ti ibalikas ko. Ijay mansyon. Patayon nak ni Don Braulio numaamuan na nga adda impodno kin ni Altea. Rosalia, naingati bilin kanyak ni Don Braulio. Ngagtali na alimod tinapasamak kada Don Ramon. Kandun niya sabay. Kita tilangan ni Altea anak katugaw iti terasa. Kasla, nakadkadlaw. Mailiw iti pamatag dagiti nakpukaw adadakal na. Wan, Marcelina. Numaminsan, dagiti laang nagpukaw adadakkel na ti sangkadakamat na kanya. Sapsapulen na ti panarabay dagiti naganak na. Awan ti ammo ni Altea kadagiti napasamak. Katgapo ta agom ni Don Braulio. Tinagikwa na ti kinabaknang ti pamilya ni Altea. Orayan na siya ni amigo Braulio, dito'y pasilyo ti mansyon ni Iso, Rosalia. Ay, sir, amangan numabisin kayaw. Agluto ak iti kanin niyaw. Nalpasan ni siya nanangan. Kan maysa. Saan nakayat ni siya tiluto ni si Kalabagan. Sa dino ti ayang ni Altea. Ay, aday ti silid na, sir. Kasta ka di. Un, sir. Kayat ni siya ti mapaniti silid day chay na muher. Ay, sir, agin ina na ni Ma'am Altea. Di yu kumasingaan. Sino kumanisi ka namang lapad iti kayat ni siya? Ay, sir, anya nga maintaramidan nyo iti silid ni Ma'am Altea. Awanan ti bibiyang ni Sika, Rosalia. Tikit di aramidan ni Sika. Ket pumanawen dito isango ni siya. Diya kayat na makita pa iti rupa ni Sika. Nawatam. Nagrigatan ti kastoy. Agmay-may sak amang mana. Itay pa'y apimanaw da Miguel. Kadwa na ti para si imna. Di magas dalang ditoy. Tapno alangan ni Miguel J. may sapay apaltog na. Ay, Diyos kay. Natinagpay lang matikot sarak. Madagtok-tok-tok. O sino nga tamat na ito? Diyos kay. O mga nukabusor. Isa nga anak tipaltog ka. San ang bali? Nakanayon anak kasakibot iti sikat ko. Lukatak tirito. Tipaltog ko. Nukabusor man dito. Mapakadak-adagos ti panggap ng aramidan. Talo a soldado! Anya ti aramidon dagiti talo a soldado iti balay da Miguel. Anya met ti aramidon ni Toro iti dayta agundaway. Gagayem, di luway na denggem ti tuloy tinubala tayo ang napauluan. Tepang, iti talatang. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Polyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon.
Tupang! Iti tangatang!